Helo a chroeso i Pennod newydd o Pryd ar Dafod. Fi yw Dewi a ti yw Ianto. Ie, cywir, wythnos yma... Fi'n dweud wythnos yma bob tro, ond ti'n modd, it could be any time. Yn y benod hon, mae gyda ni rhywun arbennig sy'n rhannu un enw gyda fi. Dim Ianto. Na. Enw canol ti. Enw canol fi. Classic. Llwyd. Helo, Llwyd Owen. Nethon ni ddim actually cyflwyno fanna. Awdur. A hefyd, enw canol gwych. Ffwrdd ar y clwn, trwy'r mic round. Ie, fyna. Mewn i'r Oh symbol. my god. Dyna ni. Na ni. O'n i clywed ni nawr. Ni'n mynd i gadw hwnna mewn. That was great. Air. DIY. Ond hefyd, dyna beth yw Llwyd, yw enw canol. Sa'n adnabod unrhyw un arall o'r enw Llwyd fel enw cyntaf, ydych chi? Na. O'n i'n mynd i ofyn hwn, fi ddim yn fawr yn paratoi unrhyw beth, ond o'n i specifically eisiau gofyn i ti am hwnna. Am hassles cael enw fel yna. Wel, fi wedi bod yn gwrando ar y penodau y podlediad dros yr wythnos y diwethaf yma. A ni'n clywed Sean Owen yn siarad am rhoi enw call iawn i'w blentyn beth oedd e? Maxen Celt neu rhywbeth, ie? Ie, solid. Ond mae hwnna'n hollol iawn beth oedd e'n gweud. Mae eisiau enw, mae pawb yn gallu ynganu. So, ti'n mo, osgoi yr yll. Dwi wedi priodi merch sydd o Ogledd Cymru ond sy'n dod o deulu Saesneg, so mae Naini a Gramps yn methu siarad Cymraeg, so nhw byth wedi gweud yn enw un iawn mewn 25 mlynedd, ond o'n i'n meddwl amser o'n i'n cael plant, dyna un o'r pethau o'n i'n gorfod penderfynu, ni'n gorfod cael enw, mae Naini a Gramps yn gallu gweud, so merch y plentyn cynta, Elian, iawn, dim problem, ail blentyn Syfi, dim problem fyna, Naini a Gramps on board. Ond wrth gwrs, tu hwnt i'r teulu, os mae rhywun sydd ddim yn siarad Cymraeg yn gweld yr enw Syfi ar bapur, it's sci-fi. So croeso i'r clwb. Fi'n mynd trwy... fi ddim yn mynd trwy, mae'n sôn am wael. Cari Cymraeg. Mae fy Ngymraeg yn disgwyl. A mae cyn fy'r un peth yn codi. Fi'n yn aml yn cael Ianto. I just don't get it. Yeah, of course he's called himself with a big L. A small L at the start of his name, yeah. Yeah. Small L, then big L. Small L. Yeah. Nawr Rhaeg yn gael fi. Lys enw. Fi'n oedd actually feddwl, fi'n oedd a random thought. Enw plentyn Sean Owens, pam bys ddim wedi gael fe'n mega anweledig? Da iawn. Yeah. Da iawn. Dewi, really thank you. O'n i'n really slow fyna. Got it. Yeah. Got it. Ydy o'n aros mewn? Fi'n mynd gwybod? Yeah. Great. Air pyr. So, Llwyd, os gen ti enw canol? Nagos, dos dim. Oedd yn hadi, ni'n ddechrau gyda stori bonkers am yn heili, rhaid i'n arall. Ond yn hadi, oedd gyda fe 2 enw canol, am sy'n gath ei eni, a ar ei ben blwyddyn 18, ath e lawr i'r swyddfa, i'r deed poll, a dileu'r 2 enw canol. I mean, hey, nice one. So dad yn holl, so does dim enw canol gyda fi na fy mrawd, os mae'n hadi, yn absolutely cysau enw canol. Oedd e ddim rhywbeth fel... Oedd e'n rhywbeth hollol normal, fel Arwel, Dafydd, Thomas. Oedd e ddim fel Adolf Hitler. Na. Ond, yeah. So oedd e just yn casau enwau canol. Yn dyw'n am weird. Mae hwnna'n rhywbeth weird i wneud, right? Ydy, ond nath yn hard i wneud yr opposite. A pan oedd e'n 18, nath e fynd lawr a ychwanegu enw canol. Adolf Hitler. Aled Adolf Hitler. Na, achos oedd fi'n credu, sa'n gwybod, oedd e just moyn enw canol, oedd ffrindiau fe gyd efo enw canol. A nath ma'n GSK ddim roi enw. No, wir, nath e fynd lawr a mynd Aled Owen. A mae hwnna hefyd yn weird. Mae hwnna hefyd yn beth efo odd i wneud. Just stick with, you've been given a name. Cadw e. Yeah. Bizarre. A enw fi Llwyd, dim byd i wneud gyda unrhyw beth. Nes i fynd y mas blynyddoedd wedyn. Mae dad yn Aled Wyn. Mae nghefnder i'n Steffan Gwyn. A fi'n credu nath nhw panico. Ond be fi wedi cael yn sefyll lan yw, why don't you just spell it Lloyd? Ti'n gael hwnna? Ti'n gael hwnna. Wel, dwi wedi cael ei gyd, right? Clwyd, yn un poblogaidd, Lloyd, Floyd. I mean, o'n i'n arfer, dweud wrth y pobl, gweud bod fi'n mynd i briodas, a ti ar bwrdd o randoms, ti byth yn mynd i gwrdd eto, so ni jyst yn gweud, Floyd. A wedyn, bys y pawb yn gael fi'n Floyd am y pronawn.
A wedyn I byth gweld nhw eto, mae'n ffain. Pan ti'n mynd i Tam bod y raig yn troi them yn llwyd. Dyna pam mynd, what? What'd she say? No, it's just calling me by how I feel. Beth yw'r enw ti'n rhoi pan ti'n mynd i fel... Fi'n mynd gwybod, Black Sheep Coffee. Ti'n gwybod ble ti'n... Fi'n gysau yna. Fi'n hoffi coffi, ond pam bod fi'n gofio rhoi enw fi mewn ar y sgrin. Erbyn hyn, dwi just yn militant o ran, na llwyd o fe enw, iesu os dwi pwy sy'n gofyn, chi'n rafyn the full llwyd heddiw. Ti'n os maen nhw eisiau mynd, ti'n neud ffas, just fuck them. Wel, fi'n tueddu, fi di newid y tact yn bach, fi'n fel, ti'n mwyn be, make name up, Gledron. A wedyn maen nhw'n gweithio mas, a ti fel, cheers. Adolf Hitler. Dyna beth fi di newid enw fi, ie. Bob tro fi'n mynd i Starbucks. Adolf Hitler. Achos bod ti'n fwy hael. Oh, yes. Nice. Cooking on gas, da iawn. A'r peir. Os chi'n edrych canol y bwrdd, chi'n methu edrych achos y podcast, snacks. So mae Dewi wedi dod â Jack's Crisps. Nes i ofyn iddo fe ddod â, ti'n meddwl, shit crisps. Achos fi'n meddwl... Mae'r ein shit crisps. Na, 2 for £1. 2 for £1. Great, fantastic. Mae'r onion rings yn amazing. Yn amlwg, ddim i fel onion rings. A M&M's. Great. Crispy M&M's. Very crispy, rei gorau. Ond wedyn... Efe ddo? Fi'n credu. Sa'n offi cnau. O, dyna'r broblem ta. Ni'n mynd i weid, ta roi peanuts yw'r gorau yn y marn ni. Na. Pawb o'i farn. Shout out. Yeah. Dewi Llwyd. That's another word. Middle name. Bob tro. Adolf Hitler. Ond Llwyd, ti wedi dod â snacks ni. Oreo brownies. Yeah. Dwi'n... O ti'n gofyn i fi ti eisiau i fi gyflwyno ti ar y dechrau just awdur, ond actually glorified house husband yn os wedi bod, achos dwi yn treulio pob dydd drwy dydd gartre, a dwi'n wrth y modd yn coginio, dwi'n fyw chef y ti, mewn gyda'n wraig i job go iawn, so dwi'n neud yn siŵr bod bwn, fel, genuinely, fel fy mam i nôl ar diwedd y 70au, yn cael bwyd yn barod iddi am sy'n mynd o gartre o'r gwaith. A dwi wedi, dros y blynydde, dwi wedi datblygu, wrth y modd yn pobi, so dwi wedi perfeithio y brownie. Mae'r brownie yna'n amazing. Heddiw, nes i just ffeindio pack o Oreos yn y cwpl o sprinkler ar y top. Ond mae'r brownie hunan, fi wedi bod yn defnyddio recipe yma ers... Wel, mae'n plant sy'n henna'n 19 oed erbyn hyn, a dwi probably wedi bod yn neud hynna ers 12-13 mlynedd wrth fel yna. Cael nibble bach nawr os ti'n rhaid. Na, fi jyst i'r gwrandawyr, fi'n agor e, jyst gwrando ddon. A, ti'n meddwl be, mae rhain o'r brownies cartre agosa fi wedi gweld, sy'n agosa i Gower Cottage brownies. Ti'n cael hynna? Ti'n cael hynna? Mae fel delivery. Pan ti'n mynd rubbish, neu ti'n mynd sorry am rhywbeth ti wedi neud. Ti'n anfon Gower Cottage brownies, a maen nhw fel just y pethau mwyaf. Mwyaf kind of gummy ti fel. Dyna'r peth, a ti'n ma fe, nath e gymryd peth amser i fi i ddysgu, neu sylweddoli, amser ti'n pobi, boed yn fara, neu yn gacen, neu yn brownie, be bynnag, mae'r pwyso a'r mesur yn bwysig, a mae'r amseru mor bwysig. Amser ti'n coginio curry, neu be bynnag, ti'n gallu gwneud bach o arbrofi. Ond gyda amser ti'n pobi, mae'r peth yma mor bwysig, a fi jyst wedi... Na i roi'r recipe. Fi'n mynd i gael blas. Ond mae fe yn ffocws. O'n i'n arfer, es i trwy un cyfnod o wneud... Na, fi'n iawn, diolch. Fi wedi bwyta slab llawn yn barod heddiw. O'n i'n arfer wneud, ti'n gwybod fel cornflake cake gyda fel taffi, triog. O'n i'n arfer wneud un o'r rheina ar wahân, a wedyn amser oedd hwnna'n dod allan o'r ffwrn, y brownie allan o'r ffwrn, o'n i'n slapo'r cornflake cake ar penne. Honestly, y caloriau oedd yn hwnna, oedd rhaid i fi stopio, achos oedd fy mronau'n tyfu o'n tro ni'n cael llon ceg. Wel, lwcus, mae bron ydy fi'n barod, so fi'n fine. Off we go. Mae hwnna'n neud rhywbeth i bron fi.
Mae'n right, brownie anhygoel. Na, pas yr esgus dwi'n yn byd arbennig, just there. Oes na rhyw secret tip? Paid dweud. Neu... Just rhaid mesur. Dwi'n winner sauce. Ond, just y mesur ar amseru yw'r peth. Ond, Na rhyw gan Cymraeg rhaid pwyso o mesur. Is that? Yeah. Nhw'n neud sens, chwarae teg. Dwi'n siarad am brownies. So hwnna peth diwetha i fi a Dewi fita, cos ni literally newydd fita fe. Beth oedd y peth diwetha nes di fita? Pa'i dweud brownie, just fel, bydd y pryd genuine diwetha. Y pryd genuine, so amser cyn o heddiw, ges i grilled cheese sandwich, ond gyda mac and cheese yn y canol. Waw, y carbs. So dwi ddim yn bwyta brecwast, right? Dwi'n neud y 16-8 fast yma. Yeah. So erbyn canol dydd, bob dydd, dwi yn fel delirious eisiau bwyd. Fi di yfed 4 peint o goffi, a dwi angen wedi bwyta. A gaethon ni mac and cheese neithiwr, ei swper fi a'r merched. So yna slabin o mac and cheese dal yn y fridge. Nes i, so mae grill... Ydych chi wedi gweld y ffilm Chef? Do. So chi'n gwybod am y grilled John cheese. Favreau. Yeah? So chi'n cofio'r olygfa o'r grilled cheese. Nath hwnna newid y ffordd yn ei grilled cheeses, right? So cyn hynny, oedd gen i brefl. Mae'r ffilm na'n really shit, right? Ond am ryw res, mae loads o bobl, chef, man. A fi meddwl yr un peth, i fel, ti'n mynd y bit na pan mae'n dweud wrth Mabe, hang on, don't serve that, cos mae wedi llosgi tyn bach. Mae fel, but it's free daddy. Nah. O'n i fel, oh my god, yeah, if I was a chef, that's what I would do. Yeah, ond dath genuinely, nes i wylio'r ffilm yna, achos nath rhywun ddweud, ti eisiau gweld y grilled cheese sandwich yma. Ar ôl gweld, nes i gael gwared o'r beth oedd e, Breville, neu George Foreman, rhywbeth fel na, ie. So na beth o'n i'n defnyddio. A o hyn allan, fi'n ffrio fy grilled cheese sandwiches. So oedd y mac and cheese, oedd na eisoes cachlwyth o gaws yn y mac and cheese, ond nes i rhoi mwy o gaws yna fe, achos o'n i'n fel, dubious bod na ddigon. So oedd e'n dripo o gaws. So mae'r ffilm na hefyd i achosi ti i just i peid o gweud toasty ragor. Dim toasty, grilled cheese, baby. Yes, toasty though, ne? Yeah. So American with, oh my god, grilled cheese is the best thing ever. Fel, yeah, great, ond it's a toasty, right? We've had toasties for years and they're shit. Ond mae hwn yn swnio'n great. Yeah. Okay. So, achos bod fi ddim yn bwyta brecwast, dwi yn teimlo, erbyn amser cinio, y gwir yw fi'n gallu bwyta unrhyw beth fi moyn, right? Wyt ti'n newn bob dydd? Ond fi kind of, fi'n, I mean, os chi'n edrych yn mi, obviously ddim yn neud, ond fi'n rhoi pwysau ymlaen, ond golles i lot, neu 1 meal a day. Well, yeah. Ond mae'n hawdd, ond y peryg yw, trwy'r dydd, na gyd fi'n meddwl am yw fwyd. Yw fwyd? A fi'n methu ddweud o. Na gyd fi'n meddwl am yw bwyd, a be fi'n mynd i gael y noson yna. Yeah. So weithio mae gwaith yn... Wel, dyna fel ydw i yn y bore, i fod yn honest. Fi jyst yn meddwl, be gallai gael heddiw, So, oedd hwnna ar y meddwl i. Ni'n gwybod bod yna mac and cheese yn y fridge. Ond, amser o'n i'n bwyta brecwast, cinio a swper, o'n i'n drymach, so es i lan i tua 14.5 stôn, a o'n i fel, fuck, fi ddim eisiau bod mae'r drwm a hyn, a mae'n ngwraig i'n digwydd bod yn ddiategydd, so o'n i fel, shut ydw i'n gallu colli pwysau, wedyn hi, mor syml a hyn, mae rhaid ti just torri 500 calorie o be bynnag ti'n bwyta heddiw, so y peth allweddol i wneud yw gwybod faint ti'n bwyta bob dydd, right? Yeah. So nes i am gwbl o ddyddiau, ysgrifennu lawr be o'n i'n bwyta, a wedyn gweithio allan, a nath o weithio, yn effeithiol, a wedyn nath ffrindiau fi ddechrau wneud y ffasto yma, a ni'n meddwl, wel, mae hwnna'n ffordd really hawdd o gynnal fy mhwysau, so dwi wedi bod yn 12 stôn ers tua 3 blynedd nawr, heb unrhyw ymdrech arbennig. O'n i'n 12 stôn pan o'n i tua 9, ond... Ie, fi'n yn cytuno gyda ti, ddo. Ffasto mor hawdd. A pobl fel, starve yourself. Ti'n fel, okay, fine, ond... Pobl wedi bod yn neud ys 1000 o fynyddoedd. Fi genuinely meddwl, dys dim angen... O'n i bai bod ti'n ffarmwr neu rhywbeth fel yna, neud gwaith corfforol, dys dim angen 3 pryd o fwyd yn y ti bob dydd. Dos dim, sy'n meddwl. Na. Na, sa'n cael brecwast weithio. Dyna pryd fi'n
Mynd yn moody. Ond eto, ti'n gweithio gyda plant. So mae hwnna'n tough, right? Se'n ni'n athro, no way gallwn ni mynd mewn i'r ysgol a gwynebu plant. Pobl arall. Mae'r clybiau yn y boreau lot fwy. Lot no way fi. Ond ar ôl cynno, fi'n lyflu. Fi'n neis. Ond wrth gwrs mae yna ochr eithafol gwrthwyneb, bod ni'n darllen stori heddiw am fenyw sydd wedi marw'n ddiweddar ar ôl dim ond bwyta ffrwythau am 10 mlynedd. Chi wedi dod o draws y stori? Sa'n i gweld yna? Oedd hi'n pwyso ar y diwedd 20 kilogram, sydd just ychydig bach yn fwy na fy nghi. Jeez. What the hell? Yeah. So, ti'n mo. Wow. Hwna yw'r... So mae jyst yn dangos, really, mae ffrwyth yn wael. Ffrwyth yn really wael i chi. So mae chocolate ma'n gret. Chocolate brownie. Yeah. Wel, ni eisiau kind of siarad... Ni'n mynd i geso ble ti'n dod. Siarad fod o Gaerdydd. Ydw. Oh, yeah. Ti'n siarad gyda dau boi o Gaerdydd, ond fi'n meddwl bod ac yn ti'n mwy Cardiff, ddo. Wel, dwi'n showing off enno. Efe na bydd. Ti'n meddwl, dwi yn meddwl bod y tri o'n i'n swnio'r un peth. Ac amser dwi'n gwrando ar y podlediad, ti a fi'n meddwl bod fi'n gwrando ar fy hunan gyda Dewi. Mae Dewi'n swnio, fi'n meddwl bod llais yn un debyg tu hwnt. Fi yn meddwl yn weddol debyg. Ie. Fi'n credu bod fi'n gallu gweud y gwahaniaeth rhwng ac yn glantaf a plas mawr. Fi'n meddwl bod definitely bod. So, ni'n amlwg yn plas mawr. Fi'n credu mae mwy o twang yn glantaf. It's like glantaf. It's like that. Ond mae plas mawr yn mynd lawr ar diwedd plas mawr. Plas mawr. Ond chi'n mynd i glantaf. Yeah, baby. Who knows, on who cares. So mae gen i ffrindiau sy'n byw yn Llundain sydd yn, so maen nhw'n clywed Hugh Stevens. Maen nhw fel, I thought you were on Radio 1 the other day. Achos a fi a Hugh definitely yn swnio yn debyg. Mae'n ni tôn tebyg i'n lleisiau fi'n meddwl. Ond fi'n caru. Yeah, yr acen amazing. Yr acen Gymraeg, as in siaradwyr Cymraeg Caerdydd, fi'n absolutely caru. Fi'n caru'r acen, ti'n dod ar draws rhywun proper Cardiff. Yeah. Mae hwnna jyst yn wefreiddiol. Mae rhai o'r geiriau, fi'n cofio plas mawr wneud rhyw sioe gerdd rhywbeth yn defnyddio, beth oedd e, pa can? Cofio cael y drws, beth bynnag oedd hwnna. Ond na so oedd e, na beth oedd fel, cofio cael y drws, cofio cael y drws. A fi fel, so fi'n cofio tyfu lan, a rhieni fi'n dweud bod fi'n dweud drws a nhw. A ni fel, na fi ddim, fuck off, gaf i fod. Looking back, fi yn, siwr o fod. A falle bod fi wedi soffnat yn bach, os fi o, gofyn, mi eisiau bobl feddwl bod fi'n Cardiff, ond, mae'n neis clywed ti'n, actually, sy'n o fel dylenni sy'n o. Wel, ni gyd yn chameleons cymdeithasol i raddau, right? Actually, dim i raddau, ni yn. So, mae'n mhlant i yn ynghyddo i o newid y ffordd dwi'n siarad, os dwi'n gweud, os dwi'n dod ar draws rhywun, dwi'n gwneud Piero Ely sy'n dod i plastro'r to, sy'n proper Cardiff, erbyn gyda fe enw Ffraneg. Maen nhw fel, ti'n newid y ffordd ti'n siarad. A fi'n mynd, wel, ti'n gwybod be, chi probably wneud yr un peth, chi jyst ddim yn sylwio. Chi jyst ddim yn meddwl amdano fe, mae'n rhywbeth hollol naturiol i wneud. A ti'n gwybod, sorry, ond fel bachgen yn nhw Llwyd yn tyfu an yng Nghaerdydd yn chwarae pêl droed i dîmau lle oedd neb arall yn siarad Cymraeg. O'n i'n arfer bod mor embarrassed o fy Nghymreigdod yn tyfu lan. Oedd yn ffrindiau i gyd yn galw mi'n grey. A oedd boes o'n i'n chwarae ffwtbol gyda yn wirioneddol yn meddwl taw enw fi oedd Graham. Ond hefyd, un o'r rheswm o'n i'n teimlo mor embarrassed. Mae'n hadi sy'n dod o tegrin wrth crymych. Oedd e ar y sidelines, mae'n ranto yn Gymraeg arna i, oh my god, Dad, shut up. Ond guess be dwi wedi bod yn neud dros y 10 mlynedd diwetha gyda fy mhlant fy hunan. Fi'n cofod yn brofiad reit gyfarwydd. Mae'n brofiad gyfarwydd i fi hwnna. Bod yn embarrassed. Bod yn y parc fan hyn, Victoria Park fan hyn, tyfu lan, chwarae pêl-droi gyda boys eraill, ysgolion eraill, neu chwarae byth bynnag, ti'n bod fel... right jumpers lawr a kiss catch a wedyn beth fel, what's your name mate, a bod fel, do I?
Do I give Dyna them enw my fi. real name? Yeah. A wedyn gyda fi ffrind o'r enw Llyr, and like, fi'n meddwl bod Llyr hi'n o'n wath. Dyma fi. Fi'n meddwl bod Llwyd probably has more options. Yeah, well. Whereas mae Llyr bach fel, How are you spelling that, though? I think we can get Lloyd from yours. Do you know what I'm meddwl? Yeah. On the Llyr, it's like, like King Lear. Yeah. It's like that. You're a king. Fel, So, fi'n meddwl bod yn brofiad reit gyfarwydd i blant Caerdydd, a mae fe, yr ochr arall wedyn yw, ti'n cael shit gan bobl eraill yng Nghymru achos bod ti'n swnio fel yna. Oh, yeah. Troi lan I coleg, ond yn gweud, pam bod ti'n gweud diod yn ffynnu? Fi ddim, fi'n gweud diod. It's the soft D, the Cardiff. Diod? Yeah, diod. Efo D ar y diwedd. Iawn, Okay. maen nhw'n mynd, diod. Right. Caleg. Okay, yeah, I get I mean, it. specifically Gogs yw yeah? Gogs. Yeah, Yn mynd, yeah. pam bod ti'n gweud diod yn ffynnu? Yeah. Well, Fi just moyn diod. Fi'n gallu cofio yn y coleg, es I gyda boi arall o Gaerdydd, shout out I George, a bydd e ddim yn gwrando. A falle bydd e, pwy oed. A fi'n gallu cofio boi o Ynys Môn yn dweud bod ni methu bod mor Gymreig a fe achos bod ni'n dod o Gaerdydd. A nathon ni kick off yn os yna, fi'n gallu cofio. Ond, just fuck off. Ble ysdi i brifysgol? I Bangor. Dewi a. Yeah. So ti'n hollol iawn. So mae pobl yn meddwl bod ni'n llai Cymreig. Achos bod ni wedi tyfu lan y brif ddinas. Sydd yn mental, right? Fi'n dyfalu bod ni wedi cael magwraeth reit debyg, right? Nes I ddim braidd siarad Saesneg tan bod fi yn fath o 6 oed. Na, gytuno. Oedd dim, sy'n aelod yn heili, actually, oedd graig fy hen wncl I, oedd yr unig un oedd o Lloegr yn teulu ni, ac o'n i'n gweld I falle unwaith y flwyddyn. Ar wahân I, pawb yn siarad Cymraeg, ni'n mynd I ysgol feithrin Gymraeg, pob un o'n ffrindiau'n Gymraeg, capel Cymraeg, bubble Cymraeg llwyr, a ti'n ma hwnna'n chwalu pennau pobl o Gaerdydd sydd wedi cael o deiliad Saesneg. Ond dyna fy magwraeth ges I, a fi'n dyfalu bod chi wedi cael rhywbeth tebyg. Fi'n cofio bod fi'n credu, mae'n rhaid o fel blwyddyn fi'n gwybod yn oedran ifanc a dod nôl adre, a fi'n cynnaf mam roi lift I fi ar boi dros nesaf, oedd ti yn siarad Saesneg, ond o'n i'n cael yn gallu cyfathrebu'n weddol gyda fe, achos o'n i'n chwarae beth PlayStation 1 neu beth na, Nintendo 64 fe cyn o'na, right? So, ond wedyn fi'n cofio bod ni yn y car oedd mam di drop ni off a nes I ddweud bye bitch achos na foi yn ysgol ddweud mae mam gi fi ddim yn hoffi y Queen, mae'n meddwl bod hi'n bitch. Ni ddim yn gwybod beth yna'n meddwl, ond i'n meddwl, well, ti'n gwybod, could be nice. Falle bod e jyst yn meddwl silly. Ond, ti'n gwybod, Shut up dy fam di y bata fi yna. Hwna'r unig dro ges I fy hala lan i'r stafell wely. Ni'n fachgen da. Ond o'n ni fel, fi ddim yn gwybod beth fi di wneud. Ond fi'n credu, edrych nhw, mae'n rhaid bod nhw wedi bod allan yn chwerthin I penne off. Boss. Bachgen bachwyn mynd oed, bye bitch. Yeah. Mae'n ffynnu. Bye bitch. Oedd e'n really nice ar y gynglein. A wedyn, be wedys di? Bye bitch. Yeah. Rhywbeth rhan gen ti, Dewi? Sa'n credu, na, o'n i'n bachgen da iawn, actually. Fel plentyn, o'n i'n biafio. Ond o ti ddim yn gwybod bod ti'n gan biafio? Na, exactly, na. Ond Cartoon Network oedd yr unig fath o microscope mewn i'r byd Saesneg. Heblaw myni, dim byd. Dwi'n Martin Geraint, a dy fi ysgol feithrin, a dy fi ysgol gynradd, union fel ti. Oedd hyn oedd, fi bach yn hyn ar y ddau, na chi lot hyn yn Dewi, ond oedd hyn oedd llai o fewn welediad dyn ni, reit? Oedd e'n bonkers o edrych yn ôl, ond o'n ni mewn swigen o Gymreicdod hyfryd. A dwi wedi priodi merch sydd wedi dysgu Cymraeg, sy'n ffantastig, a mae'n plant I wedi cael magwraeth ddwyieithog,
Ti'n meddwl, bys ni'n gweud falle taw, bys ni'n gweud Cymraeg yw iaith gyntaf nhw achos bod fi'n siarad lot mwy na'n Ngwraeg. ond ti'n meddwl, mae magwraeth nhw wedi bod yn hollol wahanol i ni, bod nhw wedi tyfu lan milltir i ffwrdd yn union o'r lle nes i dyfu lan. A wedyn, just ti fas i Gaerdydd wedyn, ti fas i Gymru, pobl ddim, fi byth wedi bod pobl ddim yn deall bod gen ni addysg Gymraeg. Ond if it's not on your radar, it's not on your radar, na? No. O, na. Nuts, though. Ydy, wel, ti'n meddwl, mae hwnna jyst yn dangos goruchafiaeth. Yeah. Ti'n meddwl, Prydeindod yn dywe, dyna'r gwir. Ond, despite having a Welsh education, right? Oh, Jamie Roberts. So Jamie Roberts, ath Jamie Roberts trwy ysgol y wen a Glantaf fel fi, ti'n meddwl. So, despite having a Welsh medium education, mae fe'n ddoctor. Somehow. Chwarae teg iddo fe. Ie. Yn fath o gwasg pre-ffrwd Prydeinig i ddechrau erthigol gyda hwnna. Yn awful na gyda. Yn y cyfnod yma, mae fe'n bonkers. So, mae hwnna eisiau fod, ni ddim wedi siarad am unrhyw un o Predator to. Let's do it. Ti wedi dweud yn bach am dy dad o Degrin. Is that it? Ie, o Degrin. Mam. Brodyr chwiorydd. Ie, so mam o Sarne. Wait. Hang on. A beth yw'r bwyd? Beth yw'r prif blentyn ti? Bwyd plentyn, right. Okay, so na i roi cyd-destun i chi. So, mam a dad o, ti'n mo, yn ddwfwn o'r gorllewin, right? So, Sarne, sydd ddim yn bell o Llangrannog Trysaith ffordd na, a dad o Degrin. So, nhw'n tyfu lan, y ddau o'n nhw o gefndiroedd amaethyddol. Dim bod nhw'n ffermwyr nag yn byw ar ffarm, ond oedd mam yn pigo tato ar y ffarm lleol amser oedd hi'n 12 oed. Achos oedd ei mam hi, fy mam gi i'n neud. Oedd hi'n helpu ar y ffermydd lleol. Oedd dad yn byw ar fel tyddyn bach, so oedd gyda fe ieir a cwpl o wartheg a defaid a moch, dim byd mawr, ond nhw'n eitha self-sufficient. So, y pwynt fi'n treol wneud yw traddodiadol, right, yw'r gair. So nes i dyfu lan y blynyddoedd cynnar fy mywyd i, anyway, mewn byd bwyd traddodiadol iawn. Cig, llysiau, that's it, right? Dim byd... dim byd fatha exotic o gwbl, right? Ond wedyn, nath rhywbeth mawr ddigwydd pan o'n i tua 7-8 oed, a beth ddigwyddodd oedd dyma nhw'n prynu deep fat fryer. Oh my god. A nath popeth newid. So tan y pwynt yna, oedd mam yn coginio bwyd fresh, cawl, ti'n modd, be bynnag, oedd, ti'n modd, plicio tato, plicio moron, bla bla bla. A wedyn, deep fat fryer. Fucking hell, yes, game changer. So, na gyd fi'n gallu cofio wedyn, oedd chicken Kievs, chips gore, right? Fi'n fan o air fryers. Mae gen i air fryer, maen nhw'n gwneud chips da. Ddim yn dod agos at deep fat fryer chips. Ddim yn agos. Fi'n tempted i brynu deep fat fryer. Dyna pa mae'r da'r chips. Ond, y pryd plentyndod, neu'r bwyd o blentyndod sy'n sefyll allan, yn agosa at fy nghalon i, yw Findus Crispy Pancakes. Mae Dewi'n edrych yna fi, ti'n ddim yn gwybod beth. Means nothing to me. Ti esbonio fe, please? Just rhaid gombo fi, fi'n mynd i esgus bod fi'n trio cofio fe nawr. So Findus Crispy Pancakes yn syml, pancosen, llawn, o'ch chi'n gallu cael nhw gyda minced beef, neu o'ch chi'n gallu cael nhw gyda caws. Fel yn y pancos, Yn y pancos, breadcrumbed, boom, deep fat fryer, bwyta hwnna, fucking amazing. Wow. Absolutely amazing. Fi actually'n gwybod beth ti'n siarad yna. Maen nhw'n dal ar gael, ond dwi ddim yn siopa yn Iceland mwyach, so falle dylse fi ddechrau. Mae eisiau deep fat fryer yna. Anyway, amazing. Ac o'n i'n dal yn bwyta nhw, fi'n lli cofio bwyta nhw amser o'n i yn y coleg yn Bangor. Lli cofio prynu nhw yn Iceland neu farm food, so lli cofio. Fi'n lli cofio, a nhw dal yn ffantastig. Maen nhw jyst i diflannu o fy mhalet bwyd i yn gyfan gwbl tan yn eitha diweddar, a nes i feddwl, os na fath beth a homemade crispy pancakes, a'r ateb yw oes. Oes.
So, erbyn hyn, o bryd i'w gilydd, dwi'n neud homemade Findus crispy pancakes. Right, talk us through it quick. So, chi'n goffa paratoi flaen llaw. So, chi'n neud eich pancos, a chi'n rhoi nhw i'r naill llawch ar ei gael nhw i cwlos mewn gorfod bod yn oer. Ga I just double check over in, cos fi ddim yn gwybod ni gael sgwrs mewn blaen, ond the difference i rhwng pancos a crempog yn dene, pancos yn dew. Yn fy marn i. Crempog te fi'n siarad am te. Flat. So, ti'n modd, As in, bys ni byth yn galw'r pancos yn pancos, ond I understand. Yeah, pancos. Anyway. So dim un trwchus, un tene. Okay. A wedyn, so neud hwnna, gael nhw'n cwlo, fi'n tueddu neud fel just caws a madarch, rhywbeth fel yna i lenwi fe. So gael nhw'n cwlo, gael nhw'r filling cwlo hefyd, a wedyn chi'n paratoi, so chi'n rhoi hanner chi'n flipo nhw dros, so mae gyda chi hanner cilch, a wedyn, yn hytrach na deep fat fryer, dwi'n neud nhw yn y ffwrn, a chi jyst yn rhoi swisho o'i dros nhw a breadcrumbs, a pobi nhw am 10 munud. Mae'n sôn i fi bod ti angen crimpit. Beth yw hwnna? Ti wedi cael y servo, wyt ti ar y socials o gwbl, fi wedi cael y servo shitloads o stuff lyn. Fel peth ti'n rhoi wrap neu beth bynnag gano fe, ti'n plygio drosodd, mae'n torri'r edges i ti. Yeah. I think that's the one. It is the one. Mae'r ffôn just fan hyn, so bydd hwnna'n dod lan ar Crimpit. Ond ie. Mae hwnna'n lush. Findus crispy pancakes. Nes i ceifo dyn o'r blaen a prynu fel yr stocked, fi'n credu nhw'n gael, fel y bars frozen o fwyd ti'n creu yn y freezer a cynginio nhw from frozen. Anyway, ond nhw ar Dragon's Den, been served them a lot, and i fel, fuck it, go on then. Fi'r perfect candidate ar gyfer prynu shit. Siarad o Dragon's Den, welwch chi Pennod lle oedd na fenyw yn gwerthu bars siocled a crisps wedi cyfuno. Na, come on. Sorry, I'm bach o boi'r newydd. Come on. Ac o'n i'n eistedd fyna gyda fy ngwraig a fy rhieni yng nghyfraith, ac oedd pawb yn mynd, am hwnna'n ridiculous. A wedyn nes i fynd, ti'n gwybod be, actually, sorry, gallai hwn fod yn neis, right? Sweet and sourous, right? So nes i prynu dairy milk a packet o salt and vinegar Walkers fy ffefryn ni. A just down to dairy milk, wedding crisps. Fucking amazing. Absolutely divine. Byswn ni'n gweud. Ond fi'n deall yr halen, mae halen, salted caramel chocolate, get it. A wedyn just vinegar. Unrhyw beth ti'n moyn, fi wedi treulio gyda llwyth o wahanol bethau, mae fe gyd yn gweithio. Mae fe gyd yn gweithio, mae fe'n delicious. Mae fel chips McDonald's a ice cream. Yn McDonald's. Mor neis. Creeps i neud hwnna. A siocled a cnau. Dwi ddim wahanol iawn i hynny. Neu, coffee D a halen. That's a good one. Ti'n rhoi halen yn dy goffi? Ydw, mae'n neud yn llai... Chwerw. That's the one. Okay. Mas yn gofio'r gael bitter. Ond ie. Ond y broblem gyda'r y bars yma, y fenyw yma'n treol gwerthu, oedd bod nhw'n fath o high-end, a fi'n siŵr o'n nhw'n really flasus. Ond o'n nhw fel 6 pint am far, a lottery din i dalu unrhyw beth tebyg. Ti'n mynd i gael, no, but it's got kettle chips on it, and Tony's Chocolonely or whatever. Fuck off. Yeah, give me the cheap ones. Fi'n credu na'n bywyd Peter Jones, right? Yeah. Ond ti'n gofio? Fi eisiau onion rings yna. Ie, ond beth hwnna'n gweithio? That's one. Cheap onion rings. Gyda dairy milk. Gyda dairy milk. A M&M's. Yeah. Give it a go. Honestly, can i fynd. Oh, na, brownie. Ti'n meddwl gweithio gyda brownie? Bydd e definitely gweithio gyda brownie. Bydd e'n delicious. Fi'n gwybod bydd e. Oh, God. So dyma Dewi. O Dewi beth i credu bod ni'n gweud eiliad yn ôl. A nawr mae'n mynd i dreul y peth. Right, fi'n mynd am ddau onion ring. So bys ni'n dechrau gyda'r siocled. So siocled mewn gyntaf a wedyn shyfo'r creisio. Be byd ti'n ffeindio bydd ti ar ôl i fi adael heno, bydd ti wrth y fridge just yn shyfo'r siocled a crisps. Neu wrth y toilet. We'll see. Na, dim i Dewi. Dim onion ring. I mean, onion rings might be a stretch too far. Idiot. Mae'n just yn blasu fel onion rings a chocolate brownie. Give it a minute. As in, fysa'r salt and vinegar in? I'm not going through them all. Go on. You scumbag. Get it down, you bitch. Bruce. Anyway, fantastic. So yeah. So sa'n ni'n neud yna, spel, ond fi'n meddwl falle na'n neud yna heno. Yeah, oedd e'n lush. Bit ffors yw'n Gyd i fynd am Na, just neud am hynna, sy'n eisiau ffors o fi. Nice, yeah, lovely. So yeah, Findus crispy pancakes.
Wel, Dŵr da rhywun. gyd i bach o... Na, dy fi dŵr. Gyd i bach o hwns, ti'n Ti'n iawn fyna? Dwi'n ddim yn impressed. Dwi ddim yn sickening, mae fe just dramatic. ddim yn blasu neis iawn. Na, fi'n meddwl, falle onion rings. Fi'n credu mewn onion rings. Yeah, dairy milk. A salt and vinegar walkers. Na lle nes i ddechrau, ond nes fi wedi treulio gyda cheese and onion, fi wedi treulio gyda ready salted, be bynnag sy'n y cwbwrdd, lovely. Let's go. Yeah. Na drio fe eto, rhywbryd. Faint yw'r oed ti, Dewi? 25. Yeah, ti wel, mae fi gallwn ni hwn dad i ti yn hawdd, right? Ond mae fy mhale ti wedi newid cymaint dros y blynydde o ran beth dwi'n hoffi, ti'n meddwl, bwyta. Yeah. So, ti'n meddwl, fi'n siarad am wneud hwn blwyddyn diwetha. So, am sôn i 48 yn hytrach na 35, ond ie. Ti'n meddwl, enghraifft, pethau fel, ti'n meddwl, ti'n siarad am alcohol, right? Ti'n meddwl, gen i blant yn ei harddegau, fel na gyd maen nhw'n yfed yw pethau mwyaf melys gallen nhw ffeindio, right? Strongbow, dark fruits. A ti'n meddwl, allan nes i ddechrau hefyd, right? Oedd hwtch o gwmpas, ni'n yfed alcoholic lemonade wrth y modd, ond ti'n meddwl, erbyn hyn, ti'n meddwl, no way, ti'n meddwl. Beth y peth gweithio ti wedi yfed? Alcoholic? Spunk fy hunan. Brilliant. Oh, God. Definitely alcoholic. Ti'n meddwl am segway? O Dewi eisiau gofyn i ti. O Dewi eisiau gofyn i ti. Wyt ti roi di... Wyt ti roi poo yn sandwich o roi y bosti? Dyma gwestiwn. Ti'n meddwl, mae hwn... Wyt ti erioed i cachu mewn brechdan? Na, dwi ddim wedi cachu mewn brechdan, ond dwi wedi poeri mewn brechdan. Ag bwyd fe rhywun arall. O'n i'n gweithio, mae hwn yn codi unrhyw un sydd yn gwrando, yn fy nofel gyntaf, yn y Pennod gyntaf, o fy nofel gyntaf, mae yna olygfa lle mae y prif gymeriad Luke Swan yn rhoi brechdan gyda bach o gachu i Emlyn Ailview Jones, yes, dwi'n cofio'r enw'n iawn. Fath o nemesis sy'n absolute arsehole. O'n i'n gweithio mewn cwmni ôl gynhyrchu. Ond na assholes yn bobman. A ie, os oedd rhywun ddim yn gweud diolch wrtho fi, neu ddim yn gweud please neu diolch wrtho fi, neu bwyd yn bod yn rude, ac wedyn o'n nhw'n disgwyl i fi wneud brechdyn. Ie, o'n i'n flob on yna. Fi'n credu ar y pwynt yma, mae'n rhaid fi ddweud, fi'n cael bod fi wedi rip off nofel gyntaf ti. Do, beth? 2013 fi'n meddwl, ges i, o'n i newydd graddio, neu o'n i jyst yn graddio, a o'n i'n sgwennu sgriptiau, yn dda, o'n i'n reid dda, ond nath rhywun ofyn i fi sgwennu drama 10 munud neu 20 munud ar gyfer, excuse the term fan hyn, ond dirty protest, ar gyfer tafwyl y flwyddyn honno. O'n i wedi cael pethefnos 3 wythnos neud nos yn gen i ni fel shit. Literally. Right. A fi'n credu bod subconsciously bod fi wedi kind of amsugno. A just, a just ddim di... Sa'i di copio? Just, altered. Ond anyway, oedd e just am y cymeriadau plant yma oedd yn cael ei... Os nhw ddim yn perfformio'n dda neu os oedd gen i lleidfa mynd off nhw, oedd nhw'n cael ei anfon i uffern. A enw'r diafol oedd Emlyn Aflan, which is, obviously a rip-off. A they hefyd mor amlwg, ti'n mynd i fel, oed hwnna, ni fel, fucking no one will notice. So, ymddeheiriadau, ond diolch, achos otherwise, os ni ddim wedi cael unrhyw syniadau am beth i wneud. So, hapus bod fi wedi nath nhw'n gofyn i fi nôl. Na, beth i ni. A nath nhw fel, na, gonna leave that there. Diolch, cool. Wel, siarad am bwyd yn treiddio mewn i fy ngwaith i. So mae yn fy nofel ddiweddara sydd Bechgyn Drwg am Byth, sydd wedi cael ei lleoli yn y 1994, a mae yna olygfa lle mae yna deulu yn eistedd lawr i gael Findus crispy pancakes a microchips i de. So, hyfryd. Bring us back. Good cilch. Fi'n o just dechrau bit o brownie na to. Ond ddim gyda onion ring. Paid bit o onion ring. Ni'n symud ymlaen dy ail bryd bwyd ti nawr. Wel, dim pryd, ond lle ti'n hoffi mynd. Okay. Notes are coming out. Glasses newydd mlaen. Dyna pa mor hen ydw i. So, Dewi? Beth yw dy bryd i ddathlu? Okay, so,
fel, ti'n mae fy nhad i dal yn byw yng Nghaerdydd, a mae fy mrawd i'n byw jyst lan y cwm. So ni yn cwrdd lan yn reit aml i penblwyddi, bla bla bla, right? A fi a fy ngwraig ni wrth yn bodd yn mynd allan i fwyta. So mae'n rhaid fi roi honourable mentions i roi llefydd cyn bod fi'n datgelu y lle dwi'n absolutely caru fynd. Ti'n gweud mae dy frawd i'n byw yn y cwm, as in, sorry, fi ddim yn trio bod yn ffiaidd fan hyn, ond... Fi'n meddwl falle Cwm Rhymni, so mae fe'n byw yn Pennod Hill. Fi eisiau ges o un lle, a falle bod e ar y list, achos falle bod yn un o'r llefydd na o'n un ar y mynd iddo fe. Ydy e potentially rhwng... kind of ble mae rhwng Llynesiau a Chaerffili? Na. Falle ar top y bryn? Na, mae fe just lawr ochr arall y bryn yng Nghaerffili. Ydy e? Oce, ni'n meddwl am... Mae ddau le hyfryd. Mae'n mewn Traveller's Rest. Ie, mae Traveller's Rest. Mae hwnna'n roedd efo ni bod nifer o weithiau dros y blynydde. Go on. Ond fy hoff curry house yw the Castle Gate yng Nghaerffili. Mae fe'n anhygoel o dda. Fi'n gweud hynny fel rhywun sy'n byw yn Rwbeina, sy'n gyda'r Jew Barrage a'r Gateway of India a'r Stepan yn Rwsi. Ond mae'r Gateway of India yn gret, ond mae rhaid ti goginio'r bwyd gartre. Ond mae'r Castle Gate sydd ar fel... Mae fe mae fe drws nesau news agent a laundrette. Ond mae'r bwyd yn anhygoel. Mae'n really yn. So, Castle Gate, curry gore yn fy marn i, De Cymru. Fi a fy ngwraig wedi bod i Tom's yn Poncana cwpl o weithiau. Yeah. Chi wedi bod i Tom's? Tom Simmons. Ie, Tom Simmons. Mae fyna Ti'n bod na? Ie. Unlimited chicken wings? Na, ni wedi codi hwn ar y pod arall. Na, fi'n credu bod nhw'n neud e. Ie, fi wedi bod na nos Sadwrn. Dim unlimited chicken, mae Tom's yn posh. Ie, ma fe. Ond ar nos Sadwrn, ar ôl fel 10pm, maen nhw'n neud... Chicken wings? Fel ti'n talu 10 pint, a ti'n gallu just bita gymaint o small chicken wings. Na, fair enough. Y chips fi eisiau siarad. Y chips lle... Maen nhw fel darn o Lego, reit? Ond maen nhw layer o potatoes, tenne a caws tenne. Wedyn fi'n siŵr maen nhw'n deep fryer reina. Air fryer. Air fryer? Na. Sa'n gwybod. Ond mae'r chips, fi'n cofio tro cyntaf i fynd fyna, edrych ar y fwydlen, chips, £8 am fucking chips. O'n i'n like, what the fuck? A wnaethon ni gael nhw anyway, cos chips. The chips got it. Yn y byd. Mae'n le fel, really, y ffordd gorau fi'n gyd disgrifio fi, mae fel kind of bwyd level Michelin, profiad, mynd i'r pub, kind of thing. Dwi ddim fel mynd i'r pub, ond mae'n bach mwy relax. Mae bach fel mynd i fel, dwi'n meddwl, mae rhyw le arall yn Nghaerdydd fel, Caesars neu rhywbeth. It's kind of relaxed, neu fel Custom House, ti'n meddwl fel, mae bach yn posh, ond ddim. Ond wedyn ti hefyd yn Poncana, so ti'n gallu neud beth bynnag ti moyn ar ôl. Ti'n methu parcio. So, Tom's yn lle gret. A ti'n meddwl, ni yn lwcus yn byw yng Nghaerdydd. Fi wedi clywed nifer o'ch gwesteion chi yn cwyno byna ddim byd o gwmpas lle maen nhw'n byw. Ond Canol, basically. Sushi Life wedi agor yn Eglwys Newydd, mae'n mhlant i... Ond nes i ddim cael sushi tan bod fi yn fy ugeiniau, right? Tan bod fi actually probably 25 oed, 24, 25. Mae'n mhlant i wedi tyfu lan ar sushi. A so mae Sushi Life agor yn yr Eglwys Newydd. Ni'n mynd fyna'n aml. Hwna'r un ble oedd bodlon neu beth bynnag. Dyna'n union lle ni. So mae hwnna'n gret. Fi wedi clywed cwbl o'ch gwesteion chi hefyd yn cwyno bod na ddim byd neis yn Caernarfon. Ar wahan i'r Crown. Sa'n beth wedi bod i'r Crown, ond mae yna lle amazing yn Caernarfon, nhw'n Sheep and Leeks. Right, so mae Sheep and Leeks, maen nhw'n neud bwyd, safon Michelin, anhygoel, does na ddim sering ar nhw. Mae'r bwyd yn anhygoel. Fi wedi bod na cwbl o weithiau am 10-course taster, a maen nhw hanner y pris. So fi wedi bod, so ni'n mynd i ddod at Michelin star lle nawr, a mae Sheep and Leeks, mae bwyd bron mor dda a be chi'n cael mewn llefydd Michelin star. Am hanner y pris, Sheep and Leeks.
enw fucking gwarthus. Ond bwyd really da. So, a mae'na hefyd, mae'na lle enw Plas Dinas, just tu allan i... sy'n neud rhywbeth tebyg, ond mae rhaid i chi roi lan gyda lot o fel memorabilia brenhinol yn anffodus. Ti'n hapus gyda na? Na, mae lle... Os mae'n kind of di wneud na ronig, mae'n iawn. Na, dwi'n mynd i wneud na ronig. Am pen blwydd mam bob blwyddyn, fes ni'n mynd i charge i siop a prynu fel llwy Diana neu... A fi'n cysau, ie. A o'n i'n cysau'r teulu hefyd, ond just gweld hi'n mynd yn annoyed, yn ni fel, yes, I win. So, y lle dwi eisiau dewis yw... A ti'n meddwl, dwi yn fel ni jyst wedi... Crybwyll, dwi yn hen. So dwi bron yn hanner cant nawr. So dwi yn... dwi wrth y modd yn mynd allan i fwyta a bwyta bwyd da. So dros y blynyddoedd diwetha, sy'n solwch fi, fi a Lisa wedi bod yn mynd i eitha, wel, dim lot, ond llond llaw o lefydd Michelin stad, fel y Crown at Whitebrook. I sa'n cofio lwr lan yn y Lake District, lle really neis. Ond y lle gorau dwi wedi bwyta gyda ser y Michelin yw'r Beach House yn Oxwich Bay. Yeah, mae'n neis yma. Ti di bod? Na. Oh, man, as in, just cer. I'm a lover of food, ond mae gyda fi certain allergies, and it just ruins it. Oxford Bay wrth y môr. Yeah, wedi fi pysgod shellfish. It's like mollusk crustaceans, fish, shellfish. So fi just fel, ond nath gathon ni brofiad neis yn James Summerin. James Summerin, dyna un arall, dwi wedi bod fyna. Drud as fuck. Yeah, like amazing. Now then, tia 500 pint. Okay, so yeah, mae hwnna'n drud. Achos, be o'n i'n mynd i ddweud yw, oedd y Beach House, fi wedi bod yna ddwywaith dros y 2 flynedd diwetha, a mae fe'n lle i ddathlu, eithon ni fyna ar penblwydd ngwraig, blwyddyn diwetha ar penblwydd y ffrindy Rich. 130 quid am 10 courses, yeah, right? That's fine. Mae hwnna'n, o ystyried, bod pob peth sy'n mynd mewn i'ch ceg chi fel, darn o gelfyddyd gain, right? A wedyn ti'n mynd i'r pub, a mae fish and chips yn 20 quid. Na, fi... Erbyn ni. Fi anghytuno. Fi'n meddwl bod hwnna'n absolute bargain. A fi'n mynd nôl na yn mis Ionawr ar fy mhenblwyddi. Mae'n anhygoel. A mae boi... Fi'n meddwl boi o Nefyn yw'r head chef a boi sy'n redeg e. Cymro. Mae popeth yn ddwyieithog fyna. Maen nhw'n cael yr holl gynwysion mor lleol a phosib. Yeah. So mae'r pysgod yn dod o'r môr. Sydd yn amgylchynu y gwyr. Yeah, ond profiad just anhygoel. So, eithon ni fyna'n ganol dydd ar penblwydd yng Ngwraig i cwpl o flynyddoedd yn ôl. Gath hi y wine taster i fynd gyda'r bwyd a gadl yn hammered. A tro diwetha, eithon ni gyda'r nos ac aros lawr na a ges i'r wine taster. Mae hwnna yn dyblu'r pris, ond hefyd yn neud y popeth yn a lot mwy o hwnnw. Dyna ddisiw ni. Gath ni y wine tasting, ni fel, fuck it, wine tasting. Do you want to add truffle to the dish? Yeah, of course we do. 20 quid each. Dyna ble mae peth yn pentyrru. Yeah, mae pethau yn gallu pentyrru. Pudding wedyn ar ben. Oh, yeah, might as well. Yeah. So, y Beach House. Gallai argymell yna i bawb. Mae fe'n rhyfeddol. Just y profiad hyfryta a'r bwyd gorau dwi byth wedi cael. Dyna lle fi'n credu, os fi'n iawn, dyna lle nath Steffan Dafydd ddyweddio. As in... Yeah. Steffan Dafydd. Yeah. Mae hefyd wedi bod ar y bod. A hefyd wedi gwneud gwaith celf? Do, mae wedi gwneud lot o 4 i 5 llyfrau. Oh, wow. Yeah. So, like, it's the place to be. As mae fe mynd yna, like, yeah. Mae fe'n really hyfryd. A mewn, dim penwthnos sy'n dod, y penwthnos wedyn, dwi'n mynd i ddilyn. Mae fe'n ngwraig i jyst wedi troi'n 50. A ni'n mynd i ddilyn i aros gyda ffrindiau sy'n byw na. A ni'n mynd i restaurant Michelin Star nhw De Olier Street restaurant yn dilyn. A mae hwnna hyd yn oed yn rhatach. So mae hwnna'n €120 am 10 courses. Whoa. So 100 pint. Well, yeah, os ti'n meddwl, mae peint o Guinness yn fel €80. So ti'n meddwl, yeah, it's fine. Yeah. So dwi yn... A fi'n meddwl hefyd, rheol dda, a fel rhywun sydd yn caru coginio a caru bwyta, os chi'n mynd allan am fwyd, peidiwch dewis rhywbeth chi'n gallu gwneud gartre'n well neu'n dda. Dewiswch rhywbeth bys chi ddim yn gwneud gartre, neu rhywbeth chi'n cael trafferth yn gwneud gartre. A dyna tip. Bys ni beth yn dewis curry mewn pub. Cos fi fel, you know, absolutely not. Dim yn well. Na.
Ond, ie, fi'n teimlo. Fi'n meddwl, yr unig un na i wario yw pizza. Fi fel, right, well, mae'r admin. Fi'n gwybod bod nhw'n neud loads o arian yma, ond... Ei, mae pizza da, ddo. Go for it, ne? Pizza, mae'n arbennig. Mae fy nai i Sam yn head chef yn y Panton Arms yn Pentraeth. A dyna be mae fe wedi bod yn neud ers... Wel, mae fe erbyn hyn wedi mynd tu hwnt i pizzas, ond yn ystod Covid, nath y bydafarn fuddsoddi lot o arian mewn pizza fy'n mawr. Oedd sy'n gallu gwneud fel 8 pizza ar y tro. A oedd Sam ar un adeg yn hamro allan sy'n 300 pizza mewn diwrnod. Ond oedd e'n gweud, y mark-up, so mae'r mark-up, mae pizza, margarita pizza yn costio llai na 50 ceiniog. A maen nhw'n gwerthu nhw am 20 pint. Mae'r mark-up yn anhygoel. So os oedd e'n gwerthu 300 margarita bob dydd, mae'r profit yn rhyfeddol. Ond fine, fair enough. Good pizzas. Yeah, cool. Un, eisiau gofyn ti amdano, Mesen? Cari Mesen. Ti'n anabod Rhys sy'n redeg e? Fi ddim yn abod e, ond fi wedi bod na, a ni fel, impressed. Lle mae fe? Yn Rwbeina. So mae Rwbeina di newid gymaint o lle amser ni'n tyfu lan. Oedd e yn retirement village. Hen bobl yn bob man, ond wrth gwrs mae hen bobl yn marw, a wedyn mae pobl ifanc yn prynu tai nhw. Dim bob nhw. Mae cefndar i'n byw ben co-op fyna. It's like yn un o'r fflatio o'ch ben. So mynd draw weithiau, wedyn ni'n mynd i'r bain y tap, neu ni'n mynd i... A ti fel, god. So mae gen ti Mesen, y tap, Mae Jubaraj wedi bod yna erioed wrth gwrs, ond mae bwyty ei dalaeth yn agor drws nesaf i Mesen cyn bo hir, ond mae Mesen yn gret, a mae Rhys perchenog ath ei trwy ysgol y Wern y Glantaf, absolute top boy, a chi'n mynd mewn na, fi'n caru rhywbeth na, mae loads o Gymru Cymraeg yn byw na, so mae fe'n hyfryd. Mae bach fel Victoria Park, ochr arall y dre. Yndi. Mae fe, basically. Love it. Ond peth arall gret am rhywbeth na yw, mae yna dafarnau da yna, achos dwi'n gwrthod fel mynd i gwrdd efo ffrindiau yn y dre neu beth bynnag, so erbyn hyn, mae lot o'n ffrindiau byw'n Penarth, so fi yna'n mynd ar y tren draw i Penarth, mae yna tren direct o rhywbeth i Penarth, pub crawl bach yn Penarth, neu maen nhw'n dod draw to fi, a ni'n dechrau yn y pant mawr, lawr i'r deri, lawr i'r tap, hammered erbyn ni'n cyrraedd y butchers. Pa mawr o deri bach yn shit, though, nag yna? Mae'r deri ddim yn gred, mae'r pant mawr yn really nice. Ydy? Yndi, mae'r pant mawr ar butchers, dyn nhw ddim wedi cael eu rheibio gan y corfforaethau. Gret. So maen nhw'n edrych fel... Maen nhw'n edrych y Green King, ond maen nhw'n... Green... Maen nhw bach yn shitty. Ie. Ond mae'r deri yn edrych fel y Three Arches, ag y Discovery, ag y Conwy. Ie. Mae'r cwrw da yn y deri, ddo. Ie. Ond gwerth mynd am beint, ond... Yr un enw ar pub yn Pobl-cwm, so, Dili esgus bod yn Denzel. Ydy dal yn byw? Denzel, di marw, right. Wedi marw. Lli esgus bod yn Denzel. Neu Reg, neu... Dick Derin. Ti'n enwi nhw gyd, maen nhw gyd i marw. Na, fi'n gofio, fi yn enw. Maggie Boss. Oedd Maggie Boss marw cyn bod ti wedi cael dy eni. Ond fi wedi clywed yr hanes. Nath nhw bosto hi drwy'r post ar ôl iddi farw. Ti'n gwybod na? Na. Na, yn dweud nhw ddim. Oh, god. Wel, sôn am bostio... Good segue. Yeah. Sôn am bostio... Pan ti'n teimlo'n wirion bost... Yeah, it's not going to work. That's not great. Be ti'n gyginio yn ystod yr wythnos? Fi'n cael yn y cliw, a fi'n mynd i gaso beth i'r pryd, achos nes di specifically ddweud ni pan nes di gyrraedd, nes di ddod a Tupperware pan nes di gyrraedd, a dweud dyma fy mryd. Fi wedi dod ar bwyd i chi hen o boes. Gwestai eraill, cymrwch nadiadau. Serious. Ni'n talu'n dda, so dewch a digon o fwyd. So, mae yna gwbl o bethau, dwi'n go-tos, grilled cheese sarnie. Fi yn sucker am grilled cheese sarnie. A.K.A. Toasty. A.K.A. Toasty. Nath Emyr Sean, nath ddweud bod e'n neud curry fac beef a halloumi. Dwi yn hefyd, mae hwnna'n un o'n staples i, ond dwi'n caru daal. Fi'n absolutely caru daal. A fi jyst wedi galw chickpeas and fac beef, so beth yw lentils, corbis, so daal... Over the top piece. So beth fi wedi dod i chi heno yw...
Na, fel corach. Fel corgi. Shit, na fi ddim... Pys bach yn nhw. Corbys. Fas i'n gor-neud o'n i'n meddwl. Ie. Ond cor... Mae'n gweithio ar y ddwy ffordd. Fuck knows. Be fi wedi dod i chi heno yw fel rhywbeth dwi wedi dyfeisio fy hunan, a dros y blynydde fi wedi coginio loads o wahanol fathau o daal, a ti'n modd, yr unig beth cyson amdano nhw yw pa mor anghyson nhw, ti'n modd. Achos fi'n credu'n gryf mewn just taflu pethau mewn i'r pot a gweld beth sy'n digwydd. Heblaw yn pam ti'n pobi. Dim pobi na, ond mae hwn just, ti'n just yn coginio ar yr hob mewn wahanol. Ond mae'r daal yma, so mae'r daal yn dilyn rheolau, ti'n modd, eitha conventional. Dechrau gyda winwns ag olew, garlleg, sinsir, spices, lentils mewn, tin o laeth y gneuen goco. A falle tin o tomatoes, neu ddim, ti'n modd, bach o stoc, ti'n modd, coriander, spinach, beth bynnag cyn y diwedd. Ond be fi wedi dod at chi heno yw Hawaiian daal. A Hawaiian daal yn meddwl pinafal, madarch a jalapeno peppers. A dwi'n dry ffroio nhw mewn ffrimpan ar wahân. Okay. As in llosgi nhw. A wedyn ar y diwedd taflu nhw mewn. A fi'n absolutely caru pinafal a bopeth. So ti'n dry ffroio nhw i gael pa fath o reaction? Just i llosgi'r fuckers. Ti'n gwybod, ti'n gwrando y maiad reaction. Come on now. Oh, man. No, just dim protein yn y Oes, stuff yma. fucking hell. Is it mushrooms are protein? Right, surely. Sa'n credu bod. Not sure either. Na, mae'n gwybod. Ond ie, just llosgi. O, pan ti'n ffio mushrooms, mae'n lot mwy umami a mae'r blas. Nice. Oh, yeah, nice. So ie, ond dwi'n caru, fi'n gwybod bod rhoi pobl ddim yn hoffi ffrwythau mewn bwyd sawrus. Fi'n cofio mam, ond na orennau mewn salads am sôn i'n tyfu lan, ac ar y pryd o'n i'n meddwl, you're mental. Ond erbyn hyn, fucking right, pam lai. Check a pomegranate in there if you want. Oh man, pomegranates yn rhywbeth arall, fuck off, pomegranate. Enjoy a pomegranate seeds. Oh my god, mae'n just seed in it. A eto, fi yn hyn, so na gyd fi'n neud fi'n tynnu allan yn danedd i trwy'r nos. Ond ie, dwi'n caru mango, mae mango yn mynd yn hyfryd mewn dal. Dwi'n caru pizzas fel gyda pear a walnut a blue cheese neu afal. Pinafal, gyda popeth ddo. A pinafal, wrth gwrs, fel ni gyd yn gwybod, yw'r unig fwyd sydd yn effeithio ar y ffordd mae'ch sperm chi'n blasu. Ti'n gwybod hwn, Dewi? O'n i yn gwybod. Ie, wrth gwrs bod ti. Fi'n fach gen ifanc yn i gyd i bod trwy ddo fe. So fi'n gallu cofio gwrando ar yw podlediad. Actually, fi'n gwybod yn union pa podlediad ar yw sick and wrong. Os chi ddim yn... Fucking brilliant. Ond o'n nhw'n cyfweld porn star, a fe wedodd hwnna. A wedyn nes i'n syth allan a prynu llwyth o pinafal. Nes i beth deall, ife effeithio ar sperm dy hun mae neu effeithio ar sut mae'r ferch yn blasu'r sperm, fi ddim yn deall. Neu bachgen. Fi'n meddwl... A fi rhaid ni double check on. Gen i glas bach wedyn. Beth oedd y boi yma? Hawaiian sperm. Ond beth oedd y boi yma? Beth oedd y porn star yma'n gweud oedd ar sets porn films mae yna just bwcedi o pinafal. A mae'r boes sydd yn ffwcio, maen nhw just munsio pinafal trwy'r dydd. So fi'n meddwl bod e'n effeithio ar y ffordd... So mae'r sperm yn blasu o binafal. Oedd un fi ddim am sy'n nes i ar gamgymeriad. Dim digon. Dim o, just oren yn y salad ar y pryd. So ife dyna pam nes ti ddod ar Hawaiian daal i ni? I masgo'r gwirionedd. Just i gael blas bach wedyn. Tam ydi aros pryd. Ie, baby. So mae'r jalapenos wedi effeithio. So mae'n gwybod. Hwna'n effeithio ochr arall. Ie. Mae'n rhywbeth arall dwi'n... Eto, nôl i'r ffordd mae'r palet wedi newid dros y blynydde. Amser o'n i oedran ti, o'n i ddim yn bwyta unrhyw beth gyda chili arno fe. Na, o'n i ddim yn mynd... Ag eto, am hwn, o'n i'n tyfu lan mewn tŷ traddodiadol. Dim ond yn bwyta chicken Kievs a Findus crispy pancakes. Doedd na ddim chili ar y fwydlen. Doedd na ddim chili yn y tŷ.
So, ti'n gwybod, amser nes i ddim cael curry tan bod fi'n mynd i'r brifysgol. Mae hwnna'n net. Ynddo fe? So, curry cyntaf fi'n 18 oed. A ti'n gwybod, coma. Let's face it, am good couple o flynydde. A wedyn, ti'n gwybod, es i deithio i Thailand a llefydd fel hyn, so ni yn 23, a dyna pryd nes i ddechrau. As nes i fynd a meddwl, just treol popeth. Just treol, os oes yna gyfle'n dod i dreol rhywbeth newydd, just gweud yeah. So dyma beth i'n gwybod. O'n i'n treco yn gogledd Thailand, ochrau Chiang Mai ag i'r gogledd ffordd na. Yn yr fath o ardaloedd y Karen Hill Tribes. A o'n i ar trec gyda dim ond 3 gaid a 5 o bobl. Fi, merch yr enwau o'r gogledd, boi o'r Swister a 2 o Japan. A yn un noson, o'n nhw'n mynd, nath y guides gofyn, do you want to eat some frogs? Pawb like, I mean, do I? Oh, I don't know, I mean, when in Rome. So, ath y boes yma allan i'r nant agosa, ac o'n i gyda nhw, ac ath un o'n nhw mewn i sefyll yn y nant, gyda head torch wedi troi off. Nath e pwynt o'r head torch at y dŵr, troi ymlaen, oedd y nant yn llawn brogad, a wnaethon nhw just rhewi achos y gole. So dyma'r y ddau gaid arall, just yn mynd â bwced, ac yn llenwi'r bwcedi gyda brogad, just brogad bach fel na o'n nhw. Mynd nhw nôl i'r camp, torri bola nhw allan, rhoi nhw ar ddarn o bren, so oedd gyda ti fel kebab o frogad, ti a 6 broga ar bob darn o bren, like, incinerate nhw dros dan agored, a bwyta nhw'n llawn. Popeth. Yeah, mewn cig. Cool. Mae'n neis. Oedd e'n stunning. Oedd e'n blasu fel chicken. Oedd e genuinely yn. Oedd e genuinely yn. A dwi wedi bwyta brogad ers hynny mewn bwytau Ffraneg, a dyn nhw byth wedi blasu mor dda ar noson yna yn Thailand. Wow. Yeah. Great. Yeah. Ar yr un trip, o'n i'n bwyta dung beetles. So eto, wrth bod ni'n cerdded trwy ar y trec yma, os o'n nhw'n gweld, dom da, o'n nhw'n flipo fe dros, oedd yn llawn dung beetles, o'n nhw'n cymryd y dung beetles, o'n nhw'n golchi'r dung beetles wedyn, a wedyn dry fry o'n nhw, a o'n nhw fel cnau. A fel dry roasted peanuts. Mae rai bod reina'n llawn protein. Oh, yeah, definitely. Dung beetles. Definitely. Felly bod myed reaction yna. Ac o'n nhw hefyd, o'n nhw'n just yn deall y byd neu'r amgylchedd o'n nhw'n byw yno. Cos o'n nhw hefyd yn pigo lindys a stwff fel hyn, a ti'n meddwl gwahanol drychfilod, ac yn dry fry nhw gyd. So ti fel cael mixed nuts, ond nhw'n drychfilod. Ac wrth gwrs, cerdi i farchnad yn China, yn Japan, yn Asia, yn gyffredinol, a mae trychfilod ar y fwydlen. Ond dim fan hyn. Dim yn hyn. Dyna sy'n angen ar marchnad Caerdydd. Fi'n credu. Mae fe yn rhyfedd o'n dweud, yr agwedd cynhenid sydd gyda ni at fwyd. Achos enghraifft, chi'n cofio'r horse meat scandal? Findus oedd hwnna, ynddo fe? Classic. Findus oedd e. Dyna pam oedd e. Ni'n gathon ni'n rhoi quiz do rhywbeth. What was a horse meat? So ti'n bita horse meat, pancakes? Ond dyna'r peth, right? Ond na furore, ynddo fe? Ond na bobl mor grac. Cerwch chi i Ffranc? Mae'n bwyta ceffylet. Mae'n bloody flasus, ddo. Bys ni'n bita fe? A fi wedi bita fe. Ffarm yn Gorllewin Cymru, oedd dad fi'n af y gweithio ar pan oedd e fach, oedd yn rhoi'r ceffyl yn yr Findus. So, cyn iddo fe gael ei enw canol? Ti ar un pryd. Falle bod wedi effeithio yn fe. A dwi'n gweud hwn i gyd fel rhywun oedd yn lysieuwr fath o rhonc am probably 12 mlynedd. So sa'i di bwyta cywiar na cigeidion a dim byd fel yna ers y ganrif yma. Right? Nes i stopio yn 99 ac o'n i'n lysieuwr eitha hardline, dim gwisgo lleder, so o'n i rhaid i fi al gwared o fy trwsus lleder i gyd, oedd gen i lot o'r hynna. Ond genuinely, dim belt lleder, dim sgidiau lleder, a wedyn es i ar wyliau
amser oedd y plant yn fach, eithon ni Gernyw, a eithon ni Padstow, a Rick Stein sy'n berchen. Mae fe berchen tua 4 bwyty yn Padstow, a mae fe hefyd yn berchen chippy. A fi'n lli cofio sefyll yn y cyw, a gweld pobl yn dod allan gyda'r fish and chips o'n eich yn ffantastig. Ac o'n i'n meddwl, ydw i jyst yn mynd i gael fucking chips eto fan hyn neu be. A nes i'n neud penderfyniad na, fi'n mynd i gael fish and chips. A ers hynny, so dwi yn bescaterian erbyn hyn. Neu, fel mae Mark Kermode yn galw fe, mae fe'n lot gwell. Fish and chipocrit. Sydd yn gret. A dyna'n union beth ydw i, achos es i Padstow ac o'n just rhaid i fi gael fish and chips. Lush. Sorry, fi'n just yn gael beth ar... Mae'n really nice, mae'n really... So mae hwnna'n o Oreo, sy'n si wac o Oreo. Fi fel, ti'n os ysgen i fel ffrwythau i rewi yn y freezer, just taflu nhw mlaen. Don't be silly back off. Neu chocolate chips, marshmallows, be bynnag, man, love it. Mae bach o halen yn fi'n rhoi bit yn galw halen môr ar y top wedyn, ie? Dyna be fi'n neud. Ti'n un fa? Annog nadolig. Teilio yn ys môr. Lovely. Oh, well... Oedd hwnna, sôn am dung beetles, ni wedi siarad lot o shit heno. Neu heddiw, neu prynawn ma, neu bore ma. Dyna chi'n gwrando. Yeah, absolutely amazing. Ni wedi cael actual bwyd, so fel, wedodd Dewi. We're stay on nesa, up your game. Yeah. Dwi wedi gosod cynsail nawr. Bendant, ni'n disgwyl e. Mae wedi bod yn proper cynsail, so diolch o ti am hwnna. Pleser. Ni wedi cael pryder really cool, really nice. The pre-plentyndod, mae dal y gwmpas. Let's go. Ti'n ma, I reckon yn even am search am hwn. Yn ei ffeindio fe. Fi'n meddwl beth sy'n rhaid i chi... Mae'n Iceland fyna. Neu farm foods yn Ely. Nice. Ti'n ma, nhw'n siŵr yn gwerthu nhw yn Asda, Tesco's mawr. Probably, ond ie. Just order of Amazon or beth, I don't know. Findus crispy pancakes. Findus crispy pancakes. Neu, neud nhw yn hunain. Fel sy'n neud yn cer am yr un o'r siop gyntaf, ie. For the genuine experience, yma. Na i neud taste test i ti. Na i neud un. O dim gyda peanut. Na i neud gyda just llwyth o pinafol. A o'n un arall nes i sôn, Brazil nut. Hwna'r unig gneuen ti'n gallu pasio rhywun sexually. Fe os mae gyda nhw nut allergy. So os gyda rhywun alergedd i gnau, hwnna'r unig gneuen, os ti di bita fe, a ti'n cael rhyw, ti'n gallu pasio fe'r person arall, a maen nhw'n gallu mynd mewn i anaphylaxis. These nuts. Man, right there, yeah. Classic Brazilians. Na gyda Right. Twaith. Yeah, go on. Fi eisiau mwy o brownies. Pryd i ddathlu wedyn oedd fi ddim yn cofio enw lle, Boat Beach House yn Oxwich Bay. Beth yw Oxwich yn Gymraeg? Oes enw Cymraeg yn Oxwich Bay? Rychen, bai yr Rychen. Yeah, Oxwich Bay, yeah. Bai Oxwich. A wedyn, dy bryd yn rhywbryd, mae fan hyn. Hoi yn dal. Ydyn ni'n mynd i drio fe? Ydyn ni'n cael llwyth nawr? Trio di fe, a na i... Gyda crisps a chocolate. Right. A wedyn gai tast o'r... So, wyt ti'n os gyda ti alergedd i... I mean, does dim cnau ynddo fe, does dim pysgod ynddo fe. Go Worcester sauce, ma hwnna? Fish sauce? Oes, man, mae Worcester sauce. Os e, hang on. Nagos. Nes i hefyd cyginio spag bol heddiw gyda Worcester sauce. Mae'n, it's the killer. Dim Worcester sauce yn hwnna fi'n addo i ti. Right, Dewi, live test. Mae'na fel stock cube, I don't know os yna rhywbeth yn y stock cube. Wel, fi'n mynd i falle gadael ond na rhoi y graig fi sy'n fod beth mwy o fish. Diolch yn fawr. Ond ie, just dim, ti'n ma. Mae'n annoying. So a hefyd, ond na bach o halloumi dy fi yn y fridge, so fi wedi whack up halloumi yn fe hefyd yn tro yma. Dyw halloumi ddim fel arfer yn mynd yn yr Hawaiian daal. Fi eisiau ffeindio darn o binafel. Neu'n siŵr bod fi'n cael yr profiad llawn. Rwy'n yn brysur hynna. Massive, it. Ceri o'r camera. Go on. Snanny. Go on. Talk us through it. O, mae'n neis. Go on. Dipyn o cic. Blas. Dim sir. Ie, sir o pinafel. Mae'n ffordd. Sir felys. Ie. Mae hwnna'n hyfryd. Dim ni fe mewn. Ti'n neud y thing nawr o diwedd, ble ti'n ffrio wyn o'n sagar lle gywyn rhoi hwnna ar y top? Be mae'n galw hwnna? Taka, ie. Taka, ie. So, fi wedi neud hwnna heddiw, ond rhywbeth arall dwi'n hoffi neud yw mewn pestle a mortar,
just coriander fresh, halen, white wine vinegar a olew, just rhoi good crunch up I hwnna, a mae fe fel... Fel salsa verde. Yeah, ond mae hwnna mynd mor neis gyda pob math o dal. Yeah. Lush. Mae hwnna'n really nice. Good. Da iawn. Good fi yn Da falch. iawn. Ti wedi gael bwyd eto? Sa di cael swper na. There we go. Dyna ni. Ond hefyd, fi'n cofio mynd drwy ffeis o just neud lentils achos bod nhw'n rhad. A pan o'n i'n byw, ben fy hun am y tro cynta yn y brifysgol, obviously. Ond maen nhw ddim di mynd yn mush fan'na. Sy'n rhyfeddol. Achos mae wedi bod yn cygyrion. Wel, am hanner awr, wrth gwrs. Mae nhw'n neis ag mae yna ddigon o bite iddyn nhw. Ond dyw e ddim yn... Ie, mae hwnna'n... Fi'n meddwl bod... Mae yna gymaint o wahanol fathau o lentils yn does. Mae'n anodd cael y consistency iawn bob tro. Ond dyna fel wedes I, yr unig beth cysol amdano fe yw pa mor anghysol yw e. Na fe. Ond ie, na i anfon y recipe ar y brownies ata chi. Oh yeah, please. A gallwch chi wneud eich hunan. Hyfryd. Llwyd, diolch yn fawr iawn. Mae gyda un cwestiwn cyn i ti orffen cyn i ti adael. O, ti'n meddwl beth i siarad nawr. Cyn i ti orffen. Ni ddim yn siarad am y pina fel. Unau, tip coginio neu joke coginio. I say joke coginio, joke yn Mae fwyd. gen i 2 tip, right? Yes. Y tip cyntaf yw peidiwch roed rice turmeric i'ch ci. Achos ni, so yn aml, os oes na reis dros ben, dyn ni, mae'r ci yn hoffi reis. So os oes reis dros ben, na i mixo reisau gyda biscuits yn y bore, a bant o fe. Ond nes i wneud turmeric rice i noson, cwbl o thnos yn ôl, rhoi i'r ci, oedd shitsa yn luminous am cwbl o ddyddiau, ac o'n i bron am mynd o fe i'r vets. Ond nethon ni ddim, os nethon ni gofio beth wedi rhoi. Yn blasu neis, ddo. Oh, lovely. So hwnna yw tip 1. Tip 2, so o'n i'n arfer cymryd, os o'n i'n cynod I sil, o'n i'n arfer cymryd oriau yn neud gravy winwns, cari gravy winwns. Yep. O'n i'n arfer, o'n i'n sefyll wrth y stof am oriau, falle ddim oriau, ond awr yn neud y gravy winwns yma. A wedyn nes I glywed am hack I neud y cheat onion gravy maen nhw'n gael fe. So chi jyst yn defnyddio granules, pa bynnag granules sydd gyda chi yn y cwp wrth, ond os chi'n defnyddio fel onion jam neu onion marmalade, taflu hwnna mewn, a mae fe'n rhoi'r un texture a'r un fath o, yr un blas i chi, neu blas tebyg iawn I fel tas chi wedi bod yn neud am oriau. Ond mae'n cymryd 2 funud. Ie, great. Hyfryd. Sy'n ni'n rhoi falle red currant jelly, man. Ie, gael ti'n neud hwnna? Amazing. Ie. Just a little bit of that. Yeah. Okay, wel, diolch yn fawr iawn. Diolch I chi, boys. Mi'n cymryd ti ag mynd adre nawr. So... Wel, dwi off I weld fy ffrind Al T. Shout out I Al T. Nice one, Al. Iawn. Gael ti wedyn? Na, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Llwyd. Pleser.